Aloha mai kākou. Mahalo nui no uh, ka hui ʻana i kēia lā no kēia pukana o kula, ke kula Kāpaki. A ʻo wau ʻo Pōmaikaʻi Perry a e hoʻomaka kākou me ka pule a na na wai lā. E Kehau, hiki iā ʻoe ke pule. Mahalo. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa. Eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma kēia hālāwai wikiō nei me ka mahalo nui i ka hui ʻana o mākou e kūkā kamaʻilio e pili ana iā Iakoba, kekahi o nā kāula ma ʻAmelika, kekahi o kāu mau keiki kekahi. A nui ka mahalo iā Leone i kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina a e ʻoluʻolu e noho pū mai me mākou ma nei hālāwai i hiki ke hōʻoia ʻia ka um, ke aloha ma luna o mākou a ka hōʻike i ko mākou aloha iā ʻoe kekahi. A me ʻoe nō ko mākou aloha nui, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo nui a na ʻAnakē Leone e alakaʻi ana i uh, kēia hālāwai. Mahalo. Mahalo e Pōmaikaʻi iā Kehau. Um, e hoʻomaka kākou. No laila, i kēia pule, e nānā ana kākou i ka puke hou, ʻo ia hoʻi ʻo Iakoba. Um, ma nā mokuna ʻekahi a i ka mokuna ʻehā, a no kēia pule mua o ʻApelila. No laila, Um, ua pau nō ka heluhelu ʻana ko Nepai ʻelua. No laila, ʻo ke kumuhana no kēia pule, ʻo ia hoʻi ʻo e hoʻolauleʻa ʻia ʻoukou iā ia ma o ke kalahala lā o Kristo. Um, ma kēia mau mokuna ʻehā, ua ʻike ʻia ma ka um, mokuna mua um, ua hala, ua pau ʻo Nepai. A ua hoʻokuleana ʻo ia i kona mau kaikaina ʻo Iakoba a Iosefa e holomua me kāna hana i ka mālama ʻana i nā puke kula, a laila ke kākau ʻana i ka mōʻaukala a pēlā aku. A no laila, ma kēia mau mokuna ʻike ʻia ka moʻolelo a Iakoba i ʻike ʻia i kaʻana pū me mākou mai kēlā wā i hala aku a i kēia manawa. Pōmaikaʻi ʻia mākou i hiki ke um, aʻo e pili ana i ko mākou mau kūpuna. No laila, um, ma kēlā wā ua ʻike ʻia ka, ka, ka hoʻomaka hou o ka ʻano hana ʻino, ka hana hewa ʻana o nā kānaka, o nā poʻe o Nepai. Um, hoʻopōʻaiapuni kēlā mau maikaʻi a ʻaʻole maikaʻi, maikaʻi a ʻaʻole maikaʻi. No laila, A ua ma hope o ka hala ʻana o Nepai, ke maikaʻi ʻole nei nā kānaka o Nepai i kēia wā. ʻImi lākou i ka waiwai, nā mea waiwai, um, hoʻokiʻekiʻe kiʻe lākou, um, ʻaʻole lākou i hoʻomanaʻo i ka mālama ʻana i nā kānaka, uh, mau o ko lākou wā waiwai, ʻaʻole i kaʻana. No laila, um, Ua ʻike ʻia ka huli, ka huli ʻana i ka maikaʻi ʻole o nā kānaka o Nepai a me ka maikaʻi o nā kānaka o Lamana. Akā, um, no laila, ʻo koʻu nīnau mua e nānā ana, um, e kālele ana wau i ka mokuna ʻehā, no laila, ʻelua a ʻehā. No laila, e noʻonoʻo kākou, ua hoʻokaʻawale iā ʻoe iho mai ke Akua mai paha, ʻaʻole paha. Um. ʻo ia nō ka hana o nā kānaka o Nepai ma ia wā. Um, e ʻoluʻolu hiki iā ʻoe e Corey ke heluhelu i kēia paukū. Ua lokomaikaʻi mai ka lima a ka Haku iā ʻoukou a ʻoluʻolu loa, i loaʻa iā ʻoukou ka waiwai a nui loa, a no ka loaʻa ʻana i kekahi poʻe o ʻoukou ka waiwai a nui loa aku ma mua o ko ʻoukou mau hoahānau, ua hoʻokiʻekiʻe ʻia ʻoukou i luna ma ka haʻaheo o ko ʻoukou mau naʻau. A hele me nā ʻai ʻoʻoleʻa a me nā poʻo kiʻekiʻe, no ka nui o ke kumu kūʻai o ko ʻoukou kapa, a hoʻomaʻau aʻe i ko ʻoukou poʻe hoahānau, no ko ʻoukou manaʻo wale, ua ʻoi aku ko ʻoukou maikaʻi i ko lākou. ʻAe, mahalo. Mahalo. No laila, hiki ke ʻike, um, ke waiwai nei nā kānaka, a ʻōlelo ʻia ma kēia paukū ke hoʻokiʻekiʻe nei i luna me ka haʻaheo i loko o ko lākou naʻau ma luna o nā kānaka. A no laila, ua poina lākou i ko lākou akua. Um, ʻike ʻia i kekahi manawa, ʻike ʻia ma kēia wā kekahi. No laila, ma koʻu ola, ua ʻike ʻia ka poina ʻana, a ʻaʻole ma muli o ka waiwai. Manaʻolana, ua waiwai nō, akā, ma muli o kekahi mea ʻē aʻe. Akā, um, he, he, he mea hewa ka waiwai? ʻAʻole loa, maikaʻi nō ka waiwai. Makemake ʻo ke Akua iā mākou e e piʻi aʻe um, ma o ka hana, ma ka pili ʻuhane, ma nā pili kanaka, ma ka pili waiwai kekahi, akā, inā nō waiwai, ʻaʻole hiki ke poina. He kuleana ko nā kānaka waiwai Mamake wau e hīmeni, nā kānaka waiwai e e mālama i nā kānaka. Ua pōmaikaʻi ʻia nō me ka waiwai, me ka hale nui, me nā um, ke kālā paha, a i ʻole me ka me ka ikaika o ke kino, he aha lā. Um, akā, he kuleana ko kēlā kanaka e mālama, e mālama, um, e ʻike, ʻimi i ke ala, i ka um, lawelawe i ke kanaka, e kōkua nā poʻe ʻīnea a pēlā aku. Akā, inā like me kēia ʻano kanaka e kū wale ma ka ʻaoʻao a hoʻokiʻekiʻe a poina nō nā kānaka ma lalo a kaʻawale, um, Ke noʻonoʻo nei wau e pili ana um, ma ka wā keiki o kaʻu mau keiki makua kēia manawa. Ma kā lākou wā keiki, ke kāʻalo nō ke kanaka ʻīnea kēlā mea ma ka ʻaoʻao, kēlā auntie a uncle e noho wale ma ka ʻaoʻao o he aha lā, King Street nō hoʻi. A inā kū ke kaʻa ma ka ʻaoʻao a makemake lākou i ke kaʻa. ʻĀnō, kekahi manawa, nīnau mai nā keiki iā māua ʻo kaʻu kāne inā hiki ke hāʻawi kālā. Kekahi manawa, you know, like ʻaʻole waiwai loa mākou akā ʻoi aku ka nui o ke kālā ma, ma, ma luna o kēlā mau kānaka paha. A laila, you know, Noi mau, noi mau ke keiki kēlā me kēia wā. A no laila, hāʻawi pio ke ka, ka makua, hāʻawi kālā i hiki ke hāʻawi iā auntie a uncle ma ka ʻaoʻao ma King Street nō hoʻi. Pēlā nō ke ʻano o kaʻu mau keiki mai kēlā wā a i kēia ma, kēia manawa. Me he mea lā, he pihaʻū koʻu paisi me ke kālā, akā, he nani nō no ka, no ka mea ua ʻike ʻia ke aloha palena ʻole no nā kānaka i loko o ke keiki. Ua aʻo ʻia e nā mākua paha iā lākou, ʻaʻole wau ʻike. Um, maliʻa paha ua ʻike ʻia i ko māua ʻo kaʻu kāne kōkua ʻana i nā kānaka ma ka ʻaoʻao, akā nō naʻe, um, ua holomua wau i ka walaʻau walaʻau, akā nō naʻe, he laʻana kēlā. Um, ʻike wau i kekahi manawa, ʻoi aku ka maʻalahi iā mākou e kōkua aku i nā kānaka inā ʻike ʻia ka ʻeha, kōkua wikiwiki nō, ʻaʻole mākou noho ma ka ʻaoʻao. A ʻano pūʻiwa wau i nā kānaka i hiki ʻole kāʻalo wale a i ʻole kū wale nānā ʻaʻole kōkua. No laila, pēlā nō, um, hoʻi hou wau i ka moʻolelo, um, a nānā hou wau kākou i ka nīnau. Ua hoʻokaʻawale iā ʻoe iho mai ke Akua mai e like me ko Nepai mau kānaka ma kēlā wā. Ua hana wau, akā, ua lohe pinepine ʻoukou i koʻu moʻolelo, no laila, mamake wau e paipai iā ʻoukou e kaʻana paha i ko ʻoukou moʻolelo, a i ʻole inā ua ʻike ʻia kekahi moʻolelo o ke kanaka hoaaloha, ʻohana hou aʻe, he aha lā. Aloha e Pone. Um, ʻaʻole wau ʻike inā ʻike ʻoukou ma ka puke alo i kēia lā um, ma koʻu ʻaoʻao me ko koʻu kaikunāne ʻaoʻao. Ua um, ua hoʻopaʻi wikiō ʻia ʻo Kaʻanohi kuʻu wahi um, palala muli loa e pili ana kā mākou mahina ʻai. A ua ʻaihue ʻia kekahi mīkini um, mai ko mākou mahina ʻai ma ka hopena pule. Um, no laila, ua ʻeʻe kuʻu palala ma luna o ka puka, puke alo live e hōʻike aku i ka hana a kekahi um, ʻaihue. A iaʻu e nānā ana ʻoiai ʻaʻole wau ma Hilo, aia wau ma Oʻahu nei, ua komo ke kaumaha i loko oʻu, ʻeā, ma muli o ka ka noʻonoʻo pono ʻole o kekahi e e hana kēlā i kuʻu wahi ʻohana. A ua noʻonoʻo pū wau i ka manaʻo, inā nō pēlā ke ʻano o ke kanaka, pehea ana wau e pane aku ai? Um, no laila, e hiki ana nō ke ʻōlelo pelapela a, a, a hana i nā ʻano hana ʻino like ʻole Inā ʻimi ʻia kēlā kanaka ʻaihue, ʻaʻole wau ʻike inā e ʻimi a loaʻa ana. Eia naʻe, noʻonoʻo pū wau, ua kikokiko wau ma luna o ka puke alo, ka hiki ke pule, ka nani o ka pule, a na ke Akua nō e kōkua mai, no ka mea, ʻo ia nō ke Akua aloha nui, a ʻaʻole hiki ke hoʻokaʻawale ʻia. No ka mea, ʻike wau he mea nui ʻo ia i loko o kuʻu ola. ʻIke, ʻike wau he mea nui ʻo ia i ke ola o kuʻu ʻohana. A, ʻae, ʻaʻole ʻike maka ʻia ʻo ia, eia naʻe, hoʻopā ʻia ke aloha, ʻike ʻia ka nui, ka nui pōmaikaʻi. A E hiki ana nō ke piliwi paulele i ke Akua e maikaʻi ana mākou. No laila, makemake e hōʻike kēia ma ke ʻano he hōʻike ʻōlelo i kuʻu aloha nui i ke Akua. Yeah. No laila, he haʻawina maikaʻi kēia, ʻaʻole hiki ke hoʻokaʻawale mai ke Akua mai. Um, eia naʻe, he koho kā kākou, yeah. No laila, e koho pono, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Mahalo. Mahalo nui e Kēhau. Kaipo, he manaʻo kou? Mahalo. ʻOiai. Ma ka moʻolelo ma Iakoba, uh, hāpai ana nā kānaka iā lākou iho ma muli o ka nani o ka lole a ma, ma, nu, uh, ma ka nānā ʻana paha i nā mea o ke ao. A i loko nō kā Kēhau e hāpai nei i ka hiki ʻole ke hoʻokaʻawale, mamake wau e ʻōlelo that pēlā wau, a ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole paha kekahi manawa ma muli o koʻu moloā a i ʻole ke kia ʻole ʻana uh, ma luna o, o nā mea e pono ai a lilo loa i ka paʻahana o nā mea ʻē aʻe kekahi manawa hele a uh, moloā ma paha ma ka hana ʻana i nā mea nōhie loa e like me ka pule ʻana, ka heluhelu ʻana i ka i nā um, i nā palapala hemolele a pēlā wale aku. Inā hoʻomaka e ʻano moloā ma kekahi ʻano, ʻaʻole nō ikaika koʻu ʻimi ʻana e hoʻokō i, e like me ka mao, a laila ma kekahi ʻano kaʻawale, um, he hoʻokaʻawale kēlā mai Iesū, mai ke Akua. A ma hope mai pā, pā wau i kēlā kōā ma waena, no ka mea he, he pilina ʻeā kēlā ma waena oʻu, ma waena o māua. A, a e like me nā mea o ka ʻohana, nā hoaaloha, kēlā pono e ʻimi, e pili mau ai. Yeah. A inā hele a moloā i ka i ka paʻa pono ʻana i ka hoʻopaʻa pono ʻana i ka pilina, hoʻomaka e heleleʻi. A ma ia wā, he hoʻokaʻawale nō. Ma hope mai, pono e ʻimi ikaika e hoʻopili hou i hiki ke mihi aku a hoʻopili hou a hoʻopaʻa hou i nā pahuhopu me ka uh, ka ʻimi ikaika e e hoʻopili iā Iesū me ke Akua. No ka mea, paʻa mau ma kona ʻaoʻao, aia nō mākaukau mau, aia nō ma laila, kali ana iā kākou. I loko nō o ka makemake ʻole, mamake wau e haʻi ʻoiaʻiʻo, hoʻokaʻawale nō wau kekahi manawa. Mahalo e Kaipo. Pololei, ʻaʻole ka waiwai wale nō o ka moloā o ka ma muli o kekahi ka hala ʻana o kekahi um makua, ka ka ʻaihue ʻana i ka mikini, mālama ka ka mahiʻai a a Nā ʻo ia nō kuleana like ʻole o ka lā. Pololei. Pololei. So, ʻo ia nō, nui nā mea i um i ʻike ʻia e ʻano ke kumuhana no ko mākou huli paha, ʻaʻole huli wale akā ke kaʻawale, ke kaʻawale a pololei ke kōā mai ke Akua mai, mai Iesū nō ka paʻakikī ka hoʻolohe ʻana i ka ʻUhane Hemolele kekahi. Akā nō naʻe, ua haʻi mai iā mākou um pehea lā e e pili hou me ia a e like me kā ka um ko ka ipo ʻōlelo maikaʻi ka nā hana kēlā mau mea nōhie akā paʻakikī kekahi manawa no ka mea um Noʻonoʻo, oh, paʻahana nō pono wau e haʻalele, ʻaʻole hiki, ʻaʻole lawa ka manawa, akā, oh, inā hoʻolohe wale mākou iā Iesū a hahai iā ia, ʻaʻole pilikia iā mākou. No laila, e holomua, um, pehea e pili hou me ia? E Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū. ʻAe. Okay. No laila, e oʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, e hoʻolauleʻa ʻoukou iā ia, ma o ke kalahala lā o Kristo, ʻo kāna Keiki hānaukahi, a e loaʻa iā ʻoukou ke ala hou ʻana e like me ka mana o ke ala hou ʻana Oh, a kala mai. Um, e like me ka, ka mana o ke ala hou ʻana, aia nō i loko o Kristo, a e hāʻawi ʻia aku me he poʻe hua mua lā o Kristo i ke Akua i loaʻa ai ka manaʻoʻiʻo a me ka manaʻolana maikaʻi. o ka nani i loko ona ma mua o kona hōʻike ʻana iā ia iho ma ke kino. Mahalo nui. A kala mai, ʻaʻale ma koʻu lolouila ʻaʻale hiki iaʻu ke ʻike i ke kanaka ke hoʻolele ʻia. Pololei anei? Ke ʻike ʻia ke kiʻi aka, ʻaʻale hiki ke ʻike ke kanaka. ʻAe. Yeah. No laila, mahalo no ka heluhelu ʻana i kēlā paukū. Hiki iaʻu ke ʻike ka paukū ma koʻu ʻaoʻao, akā, ua mamake wau i ka lehulehu e ʻike iā mākou. No laila, um, ʻae, ʻo ia nō, a ua heluhelu ʻia ma ʻaneʻi, um, E hoʻolauleʻa ʻia ʻoukou iā ia ma o ke kalahala lā o Kristo. No laila, pēlā nō, a ua kamaʻilio mākou e pili ana i kēlā i kēlā pule aku, um, e pili ana i ko Kristo mōhai no mākou. Um, ʻo ia nō ka Hoʻolauleʻa ʻia ʻoukou iā ia ma o ke kalahala lā o Kristo, ma o kona mōhai no mākou. No laila, ʻike mākou ʻaʻole ia he mea hou kēia, um, walaʻau nui mākou e pili ana kēia, kēlā pule aku, kēia pule, nā pule e hiki mai ana kekahi. Um, ʻo Iesū Kristo nō ka pane, um, Inā moloā mākou, a ʻano paʻakikī ka hoʻomanaʻo iā ia. Um, kekahi manawa, moloā ma muli o ka luhi, moloā ma muli o ka or luhi ma muli o ka paʻahana, um, paʻahana ma muli o ka hana maikaʻi nō, inā hana nō, um, no ka hale pule, i nā hana no ka ma ke kula, he mau hana pono kēlā akā lilo i paʻahana. A laila, ma muli o kēlā paʻahana, lilo i luhi. Ma muli o kēlā luhi, lilo i moloā, a ma muli o kēlā, poina paha a i ʻole just luhi. wale, hāʻawi pilo, hoʻi i ka hale, kiloi nā mea a pau, moe i lalo, noho wale ma ka ʻāpuneʻe. No laila, um, mahalo wau i kēia wā i hiki iā mākou ke hui hou, i hiki iā mākou pākahi ke aʻo i kā mākou wā, no ka mea i loko o ka haʻawina iaʻu, he haʻawina noʻu iho iaʻu i aʻo aku. No laila, he haʻawina e hoʻomanaʻo mai iaʻu, pehea wau e pili hou me Iesū. Um, ke nānā nei wau i kēia mea kanu i makana mai iaʻu e kuʻu hoa, um, he He orchid nō hoʻi, a laila, ua hāʻawi ʻo ia iaʻu, hiki ke ʻike i kēia. Ish. ʻAe? Nani. A ua hāʻawi ʻo ia iaʻu um, like, ʻelua pule i hala. Iaʻu, ka maʻamau kēia ʻano mea kanu. Pau koke. Pau koke nō hoʻi, akā ke ola mau nei. No laila, um, ke nānā wau i kēlā mea kanu, ʻaʻole wau noʻonoʻo e pili ana iā Iesū, oops, kala mai. Akā, noʻonoʻo wau, like, he mea hoʻomālie iaʻu, he mea, um, he hōʻailona, he hoʻomanaʻo e mālie, um, i nā pilikia ʻoiai aia wau ma koʻu keʻena paʻahana a i ʻole he kipa mai nā haumāna a he pilikia kā lākou um, ma hope o koʻu walaʻau ʻana iā lākou. Nānā wau i kēia pua e ola mau me kona nani nō a ʻoluʻolu i loko oʻu, he hoʻomanaʻo. No laila, um, hoʻāʻo wau e noʻonoʻo, a ma mua koʻu hoa ʻōlelo ʻo ia, ʻo pono e makaʻala. um, i ke ʻano no ka mea hiki ka mea kanu ke pā nō hoʻi i ko mākou ʻano, ko mākou he aha lā ka hoʻi um, emotions, he aha lā, hiki ke ʻike ka kēlā mea, ka mea kanu. No laila, ua kekahi manawa hoʻāʻo wau e walaʻau ʻino ʻole ma mua o ka mea kanu, akā ua loli koʻu manaʻo no ka mea um ma muli o kona nani um walaʻau wau iā ia ʻo ʻoluʻolu kōkua me he Iesū lā akā he mea kanu ua noʻonoʻo wau kēlā ma kēia haʻawina oh ʻo ia nō ka ʻaʻale ia he kiʻi o Iesū akā Ua makana mai ʻo Iesū iā mākou me kēia mau mea nani, no laila, you know, walaʻau wau iā ia, like, me he ʻano kōkua iaʻu i kāpae ka ukiuki, i kāpae ka, ka, um, uh, koʻikoʻi, um, me he kōkua lā, no laila, pehea lā e pili hou ai me ia. Iaʻu, kūʻai mau mea kanu, mālama iā ia, i pā ka naʻau me he hoʻomanaʻo mai iaʻu. Pehea ʻoukou? He manaʻo paha ko ʻoukou? Ke lilo nei ʻoe i tree hugger. E, ka... Pono. Yeah, mai poina ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, nā mea a pau ma luna o kēia honua nei, no laila he hōʻailona kēlā. E, he manaʻo pōkole koʻu. Uh, I nehinei ua hele mākou uh, kekahi hui ʻōpio o ka ʻekalesia e hoʻomākaukau i meaʻai no nā poʻe ʻilihune. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kākou mahalo i nā mea a pau i ke Akua a hiki i ka wā e loaʻa ai, e nalowale ai kēlā mau mea a pau. Mahalo aku wau i ke Akua no ke kaupoku e hoʻomalu ana mai, ia, mai ana iaʻu. Nānā aku wau kēlā mau poʻe ʻilihune, home, home, home ʻole, e hiamoe ana, e moe ana ma ke alahele. Kēia wā huʻihuʻi ma ka ʻāina ʻē. ʻAʻohe o lākou meaʻai, ʻaʻohe o lākou kapa. No laila, mai poina kākou i nā kānāwai nui e aloha i ke Akua. A laila, ka mea ʻelua, e loa, e, e aloha aku i nā hoalauna, i nā hoaaloha, nā kamaʻāina, nā malihini a pau loa. ʻO ka pilikia o ke kapa, ʻo ka makemake, ka makeʻe, ka puni, e loaʻa kēia mau mea a uhi ʻia ko mākou, ko kākou mau maka, ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike i ke Akua. No laila, he ʻano hoʻokaʻawale ʻia kēlā. No laila, na Iesū Kristo e hoʻokaʻakaʻa mai i ko kākou mau maka, ko kākou mau maka, a hiki iā kākou ke ʻike i ka uʻi i loko o nā pua e ulu ana, nāna nō e hoʻoulu i ka nā mea kanu, Nāna nō e hāʻawi mai iā kākou i ke kapa. Mahalo aku wau no nā mea a pau. Ka maʻamau, hele aku wau i Laka, ʻo ia hoʻi ʻo Rasa, yeah, Ross. ʻAʻole wau kūʻai hele i Nordstrom. Akā, inā hele wau i Nordstrom a kūʻai lole, pehea e hoʻokiʻekiʻe ana? Pehea ana lā? ʻAi nō i ka naʻau o ke kanaka, ʻeā? Inā hele wau i, i Nordstrom a kūʻai, hoʻolilo i kēlā kālā, pehea ana lā? ʻO ke kālai, ka poʻe kālai manaʻo, ʻōlelo ʻia no nā poʻe, ʻAuē, nui ka loʻohia, oh, ʻo kēia ka wā e kūʻai hele ai. Oh, ʻo kēia ka wā e ʻai ai i, iā Mickey, Mickey D nā mea like ʻole. No laila, pono kākou e huli, huli aʻe i ke Akua, huli aʻe i, i nā pua, huli aʻe i nā kānaka, a aloha aku iā lākou, kōkua aku iā lākou. ʻO ia ka wā e poina ai i kēia mau mea maikaʻi ʻole i loko o kākou. Nāna nō e hoʻokaʻawale i kēia mau pōpilikia, i kēia mau hihia i ʻike leʻa nō hoʻi kākou a hoʻokokoke ʻia kākou i ke Akua. ʻO ia wale. Mahalo. Mahalo. Mea, ka wā a kākou e make ai, e make pū ana nō hoʻi ke kapa, ke kapa, ke kapa moe, ke kapa lole, nā mea a pau e make ana. ʻAʻole hiki iā kākou ke lawe i kēlā mau mea. Akā nani. He manaʻo hou aʻe ko kekahi. ʻAʻole pilikia. Maikaʻi. No laila, um, mahalo, mahalo no kēia hui aʻe, hui ʻana. Um, e A heluhelu hou wau i ka paukū mai Iakoba um, ʻehā 11. Um, no laila, e oʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, e hoʻolauleʻa ʻia ʻoukou iā ia ma o ke kalahala lā o Kristo, ʻo kāna keiki hānau kahi, a e loaʻa Iā ʻoukou ke ala hou ʻana, a e like me ka mana o ke ala hou ʻana, aia nō i loko o Kristo, a e hāʻawi ʻia aku me he poʻe hua mua lā o Kristo i ke Akua i loaʻa ai ka manaʻoʻiʻo a me ka manaʻolana maikaʻi o ka nani i loko ona, ma mua o kona kala wai hōʻike ʻana iā ia iho ma ke kino. No laila, e nā hoa hānau, um, nani a piha me ke aloha e hoʻāʻo mau kākou inā ʻike ʻia ke kaʻawale paha ʻana mai ke Akua e hoʻi hou, ʻimi kekahi ʻano hōʻailona a i ʻole kiʻi ʻo Iesū um, i pā ko mākou naʻau i um, i kona mōhai a i ka hiki ke uh, hana hou, ʻeā, i loaʻa ka chance hou nō hoʻi. No laila, um, mahalo wau iā Iesū a kona, no kona aloha palena ʻole no mākou, a mahalo wau i kēia wā no ka puka a kaʻana a walaʻau kamaʻilio ma waena o mākou nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, nā hoa um, o kēia ʻekalesia, mahalo nō hoʻi iā ʻoukou a pau. No laila, e waiho ana wau kēia haʻawina me ʻoukou, a hui hou kākou i kēia um, Lāpule aʻe. A he hoʻomanaʻo kēia, ʻaʻole wau hoʻolele i ka ke kiʻi akā, i kēia pule aʻe e nānā ana i ka mokuna ʻelima a i ʻehiku o Iakoba. Mahalo nui, aloha. Mahalo, mahalo nui uh, no nā manaʻo i hāpai ʻia. Um, a e pule ana ʻo Kealaula. Ka lima. E pule ʻoe. E pule kākou. E ke Akua, mahalo no kēia lā pōmaikaʻi a pau. E hoʻopōmaikaʻi i hiki iā kākou ke palekana a i hiki iā kākou ke ʻōlelo Hawaiʻi mau a i hiki ke ʻimi i nā mea maikaʻi a me nā mai, a mai, a ʻaʻole ʻimi i nā mea maikaʻi ʻole. Ma ka inoa ʻo Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo nui Kealaula. Mahalo nui. Pule maikaʻi iā kākou. Aloha. Aloha kākou. Aloha.